Mwa, zot kone, Moris, se enn gran nouvel, hein. Se ki Lemond Heritage, li pe ouver akse pou trail Insesan. Nou fini gagn clearance e du Minister Housing ki inn dakor pou donn nou akse a lamontagn. E biento, le sit pou aksesib o piblik. Alor, lasemenn vini, nou pou fer louvertir. E de sa, mo bizin remersie le DPM, so bann soutien ki li donn nou. E mo kone, li enn ti chair de Truth and Justice Commission, ki li met lakse lor la. E osi, le Minister Housing, ki travay vit, e pou fer sa vinn enn realite. Parski, les mwa fer resortir ki 2008, nou kapav dir, depi 2008, bann ansien gouvernman inn rod akse. Me kan le nouvo gouvernman inn pran, inn aktiv sa. E nou resi fer li azordi. E devlopman la, li pou permet nou, parski UNESCO toultan dir nou kan nou gagn akse lor trail. Me la, nou pe respekte bann guidelines de l'UNESCO e bann kriter konsernan so zestion e so konservasion de sit lemond. E se ne ke yer mem, nou resevwar le rapor de Paris, e kot sa de exper ki ti vini, e de trwa mwa de sela, zot dir nou ki nou tre pozitif. Zot donn nou enn bon rapor e zot mem dir nou ki nou pe respekte tou le norm e travay la pe bien fer e kontigne avek sa bon travay ki nou pe fer la. Pena okenn ki nou pou deliste, kot li konpletman fo. Bann la tre fier de nou travay, okontrer, zot pe dir nou, zot pou anvway bann lezot pei pou vinn, pou nou, nou kapav donn zot bann formasion, kouma nou mont nou dese, kouma nou fer nou bann proze. E nou enn de meyer la dan Lafrik, kot nou pe respekte tou bann norm, malgre ki nou pe tann dir ki swadizan nou deliste, kot li konpletman fo. E enn lot ti anons ankor, set ane si mem nou desann dan lemond, nou finn fer, parski kouma ou kone, Lemond Heritage Trust, nou ena enn batiman ki nou pe lwe. Le 1er fevriye, mo koz Conservatorium. E mo koz enn mize de maronaz. Me vwala, nou fek resevwar osi enn terin de 5 arpan, set fwa si dan le vilaz Lemond, kot nou pou al fer nou biro, nou mize e nou segatorium. Nou pe bouze, nou pe travay, e ofiramezir, nou pou donn zot bann devlopman ki pou ena dan lemond. E de sa, Moris enn gran fierte, e mintnan, le piblik pou gagn akse o mond, e ki osi inn prouve par le rapor bann exper ki nou pe respekte tou bann. Mersi. Pou bann parti balize, sa se bann parti kot bann Morisien pou kapav ale, pou ale, si pou netwaye apre, sa bann kestion la pe bizin poze la. Aktielman, nou pe koumans netway semin, nou fini koumans netway semin. Akse bann la pe met bann gravo, parski ou kone sa lantre la, li inpe pa aksesib, nou pe deza fer sa, hein. Si ou al laba la, Lemond, ou trouve nou deza pe travay lor la, parski mwa, mo pe rod fer le mie posib, ki semenn prosenn, nou lans ouvertir la. E nou pou fer osi, ena bann get ki nou pou fer, bann sekirite ki nou bizin met an mezir, nou bizin debrousay bann trail la, hein, pou gagn akse. Me pou koumanse la, lasemenn prosenn, petet enn 112 met, nou travay lor la, nou kapav fer enn ti vizit kanmem. Parski piblik pou gagn akse a sa. Nou pou ena bann ler ki ou kapav monte, bann ler ouvertir, fermtir osi. E nou pou fer li bien. Avous dou aster?